pitäisi olema universaalne. Ehk et kõikide ettevõtete või sektorite nüansse ta kindlasti ei sisalda, aga siis see suunismaterjal annab edasi juhised, et kuidas siis seda arvutusmudelit kasutada ja mida nagu võiks seal veel lisaks hõlmata. Ja vähemalt keskkonnaministeriumi poolt me täna ei tegele kindlasti selle nii-öelda arvutamise ühtsetele alustele viimisega kui mingisuguse uue regulatsiooniga, vaid pigem on see toetav materjal ettevõtetele ja konsultantidele, et eesmärk on toetada ja suunata ja pakkuda ka siis tuge nii palju kui võimalik. Aga ma annan sõnajärje nüüd üle Harrile. Suur tänu, Laura, ja saan siin hea sissejuhatuse selle antud projekti raames väljatöötatava juhendmaterjali ja arvutusmudeli osas ja selles osas ma tulen siis tänase lühikese sellise seminari jooksul ka tagasi. Kõige lõpus ma siis annan ülevaate natukene detailsemalt, et mis meil plaanis on, mida see juhis endast sisaldab ja mis ulatuses see arvutusmudel siis võiks teile abi pakkuda. Aga et asi oleks tummisem ja Laura juba siin hakkas vihjas sellele viitas, et laias laastus tegelikult tänasel päeval paljuski on olnud sellise süsiniku jalajälje hindamine ju vabatahtlik tegevus, aga siin on terve rida arenguid ka Euroopa Liidu õiguslikus nii-öelda maastikus, kus siis see süsiniku jalajälje kliimamõju hindamine ja ka aruandlus on muutumas lausa kohustuslikuks. Ja sellepärast me tänase ürituse siis käigus tahaksime teile anda terve reaaseks, et põgusaid sissevaateid erinevatesse arendustesse ja arengutesse. Ja esmalt on meil Aire Rihe keskkonnaministeeriumis, kes meile siis annab väikese ülevaate kestlikuse aruandlusest ja kuidas on see siis seotud ka süsiniku jalajälje temaatikaga. Aire, ole hea! Ja tervist ka minu poolt ja teen teile tõesti siis sellise põguse ülevaate kestlikus aruandlusest. Minu nimi on Aire Rihe, ma olen keskkonnaministeeriumi juhtkonna nõunik kestliku arengu ja kestliku rahvastuse teemadel ja võin öelda, et kogu keskkonna kestlikkuse teema on tõesti äärmiselt kiirelt ja tõusvalt trendina tulnud meile kasutamiseks ja meile üle. Ja proovin siis täna kiirelt anda ülevaate, mis on toimumas. Arengutest natukene. Keskkonna kestlikkus ja kestliku arengu rahaline hindamine kui ka selle mõju hindamine ja kapitalivoogude ümber suunamine on siis tulnud välja aastal 2018. Aastal 2015 kogu maailm leppis siis kokku 17. kestliku arengu eesmärgis. Euroopa Liit oli seal vedav osapool ja kohe pärast seda anti komisjonile see ülesanne, et nüüd, kus meil on olemas eesmärgi, tuleb tagada neile ka rahastus. Ja see rahastus peaks siis olema ja sõltuma mitte ainult sellest, mida teeb avalik sektor, vaid see peaks siis liikuma ka läbi kapitaliturgude. Nii et anti välja jätkusuutliku majanduskasvu strateegia, mille alusel tehti 10 tegevust ja üks kõige olulisemaid tegevusi neist oli siis kestliku rahastuse taksonoomia loomine, mis tähendab seda, et kõigis majandustegevusvaldkondades, alustades siis põllumajandusest, metsandusest, tööstusest, energiatootmisest kuni IKT-ni välja, on loodud sellised kriteeriumid, mis sõnastavad, mis on oluline panus keskkonna ja kliima eesmärkidesest. Märkide saavutamisse ja mida kindlasti ei tohi teha, et nende saavutamist kohjustada. Need kaks põhimõtet on siis nüüd juba muutumas läbivaks selles, kui me räägime kestlikus aruandlusest. Ja selle taksonoomia alusel on siis antud välja mõned aktid, see läheb väga keeruliseks, aga põhimõtteliselt need aktid on siis sellised asjad, mis kirjeldavad need majandustegevusalade nõuded ära. Ja seal on väga palju seotud ka kliimaga.
aasta 2021 lõpus detsembrikuus avalikustatigi kliimaga seotud delegeeritud akt, kus siis ongi kõigi majandustegevusvaldkondade kohta need nõuded välja toodud ja väga palju on need nõuded seotud ka kasvuhoone kaaside heite mõõtmisega. Mis on veel, ei kahjusta oluliselt printsiip, on muutumas siis läbivaks ka riigi rahastuses, kui vahendatakse Euroopa Liidu vahendeid. Ja võibolla see on ka selles mõttes oluline, et kui meil on 6 keskkonna ja kliima eesmärki, kliimamuutuse mõju vähendamine, selle leevendamine, ringmajandus ja jäätmed, saastuse vähendamine, elurikkuse kaitse ja siis mere- ja veekeskkonna kaitse, siis kõigi nende eesmärkide suhtes tuleb enda tegevusi teha nii, et ei kahjustataks ühegi nende eesmärgi saavutamist. Näiteks kui kasvuhoone ja kaaside heide väheneb, aga tegelikult selle jaoks rakendatakse selliseid kemikaale, mis võivad sattuda keskkonda, siis on seal risk, et saastus kasvab, et selliseid koosmõjusid vaadatakse ka siis koos. Ja nüüd on tulnud ka välja ekspertraport siis ringmajanduse, vee ja mere elurikkuse ja saastuse vähendamise teemal, mis on cirka 800 lehekülge, aga see on kindlasti väga huvitav lugemine nendele, kes tahavad teada, mis on nende majandustegevusala puhul siis olulised indikaatorid, mille järgi ennast mõõta keskkonna kontekstis. Et tahtsin sellise laiema pildi teile ka luua, sellepärast, et see mõjutab nüüd kõiki panku, kõiki finantsturu osalisi, kõiki börsil noteeritud ettevõtteid, kui ka kõiki ettevõtteid, kellel on üle 250 inimese ja kelle käive on siis üle 40 miljoni. Ja kuna nemad peavad hakkama kestlikus aruandlust andma välja igal aastal, aastast 2024, tagasi vaatega aastani 2022, nii et andmeid koguma juba sellest aastast ja see ülevaade on päris põhjalik, siis tegelikult saab selgeks, et läbi tarneahela hakkab see info liikuma ja seda hakatakse küsima. Ma ilmselt siin ei kahjusta oluliselt printsiibil väga pikalt ei peatu, aga igatahes ma lihtsalt tahtsin välja tuua selle, et need kriteerimid on määruse tasandil väga üldised, aga seal konkreetse akti tasandil lähevad vägagi detaili. Nüüd kestlikus aruandlus ei ole uus teema. 2019 aastal anti siis määrus, mis käsitleb jätkusuutlikust käsitleva teabe avalikustamist. Seda uuendati aastal 2021 ja põhimõtteliselt käsitleb see siis seda, et kõik ettevõtted, mida ma hiljem uuesti mainin ja näitan detailsemalt, peavad hakkama igal aastal avalikustama enda kohta teatud teavet, mis hõlmab siis kliimamõju ja riskide hindamist, mis hõlmab seda, et tuleb pakkuda nii-öelda välja tuua kestlikud alternatiivid. See on eelkõige finantstoodete puhul, et kui sa lähed panka, siis tegelikult tuleb sulle välja pakkuda selline asi, mis oleks keskkonnakestlikum ja sa saad ise valida, kus sa valid selle või mitte. Tuleb hinnata siis keskkonnakestlikuse määra taksonoomia suhtes, mida ma enne mainisin, ehk siis nende 6 eesmärgi suhtes. Tuleb luua valdkondlikud ja ettevõtte põhised teekaardid ise endale ja välja on tulemas veel uus direktiiv, aastaks 2024, mis siis täpsustab neid tingimusi veel enam. Ja täiendati siis ka ESG, ehk siis Environment, Social and Governance, keskkond, sotsiaalne ja juhtimise nõuete täiendamine. Siit on üks asi puudu, mis tuli nüüd hiljuti välja. Lisaks täiendatakse ka seda, mis on nõuded juhtkonnale ja nõukogule ettevõtetes. Ja seal siis seatakse nõuded sellele, et peab olema olemas keskkonnakestlikkuse pädevus ka ja protseduurid sisse viidud. Aga mida siis tuleb avalikustada? Avalikustada tuleb teave siis 3 kohas. Tuleb avalikustada teave veebisaitidel, tuleb avalikustada teave lepingueelses teabes, tuleb avalikustada teave aastaaruande osana. Ehk siis see teave on ka auditeeritud igal aastal. Nagu ma ütlesin, see rakendub siis aastast 2024. Ja see teave hõlmab siis seda, missuguseid põhimõtteid järgitakse enda investeerimisotsustes, missuguselt arvestatakse jätkusuutlikkuse riske, seal hulgas kliimaga seotud riske, detailsemalt nii füüsilisi kui ka siis kaudseid riske. Füüsilised riskid on siis näiteks sellised, kui ehitatakse kuhugi, mis võib hiljem olla seotud näiteks üleujutusohuga või näiteks tarnitakse kuskilt riigist, kus see tarneahel katkeb sel põhjusel, et seal on põud või tekib veepuudus või muud. Kogu tarneahele lõikest tuleb siis need riskid ära hinnata. Ja tuleb siis anda välja info iga tootegruppi kohta sellest, et missugune on nende panus kasvuhoonegaaside heitesse, et CO2 ekvivalentide lõikest tonnides, kui ka selle intensiivsuse kohta, ehk siis mitu protsenti kogu ettevõtte heitest on siis seotud mingi tootegrupiga. Ja tuleb siis ka
see teave tõesti teha kõigile avalikuks ja see teave liigub ka tulevikus sellisesse kohta nagu ESAP, ehk siis Euroopa Liit on koostamas ühtset andmebaasi, kuhu kogu see teave liiguks kokku, ühte kokku, nii et kõik investorid, kõik huvipooled, kõik, kes tahavad tutvuda sellega, nemad saavad seal siis ringi vaadata ja leida üles endale sobiva teabe või siis ettevõtte või muu. See kujuneb lõplikult välja aastaks 2026, millal tahetakse see teha ka masinloetavaks, ehk siis see teab on täiesti alla laaditav ka arvulisel kujul. Ja kohaldamine, mis on võib-olla kõige olulisem hetkel, aga tulevikus, nagu Laura ka mainis, väga oluline VKE-dele, tegelikult on see varem juba oluline VKE-dele, sest VKE-d ongi tarneahela ühed olulisemad osad, neid on väga mitmekülgselt ja kui nemad peavad seda infot hakkama esitama, on meil väga oluline, et see oleks neile võimalikult lihtne ja selge. Aga selle konkreetse direktiivi subjektideks on siis finantsturuosalised, erinevad investeerimisfondid, kogumispensioniasutused, personaalsed pakkujad, finantsnõustajad, kui ka siis suur ettevõtted üle 250 inimesega, käive üle 40 miljoni. Ja nende ülesanne on siis kujundada välja sellised protseduurid enda ettevõttes, et nad on ise enda mõjud ära hinnanud, ise enda riskid ära hinnanud, aga on hinnanud selle kõik ära ka kogu tarnahala lõikes, nii sisse tarne kui ka välja tarne lõikes ja kõigi tegevuste ja tootegruppide lõikes. Ja räägime siis sisust ka. Sisu on siis see, et ettevõtte peab kõigepealt kirjeldama ära enda strateegilise vaate. Missugune on tema ärimudel ja tema strateegia ja kuidas see seostub keskkonna ja kliimamõjudega. Ehk siis kas tema ärimudel või strateegia näiteks arvestab kliimastsenaariumiga 1,5%, 2% sealt rohkem, missuguseid leevendusmeetmeid kavatseb ettevõtta, et maandada riske, mis võivad kaasneda siis erinevate muutustega, on need poliitilised muutused või muud muutused. Ta peab juhtima täpsemalt keskkonna ja kliimateemasid, ehk siis juhtimisotsustesse tuleb sisse kirjutada protseduur, kuidas arvestatakse siis keskkonna ja kliimamõjudega. Ja iga otsuse puhul tuleb siis välja tuua ka see, et missugune on see mõju kasvuhoonegaaside heitele, mitu protsenti see heide väheneb ja tuleb seada ka endale sihid. Sihid tuleb seada siis aastani 2025, aastani 2030, kui ka pikemalt aastani 2050. Ja see on ka see põhjus, miks tõenäoliselt see toob kaasa selle, et ettevõtted enda strateegia raames peavadki koostama endale teekaardid, kus nad näevad ette selle, et teatud aastani võib-olla nad jätkavad tegevust nii, nagu nad hetkel seda teevad, kasvuhoonegaaside heide on selline, tarbitakse selliseid fossiilseid ja mitte fossiilseid kütuseid, energiatarve on selline, seda kõik siis kvantitatiivsetes ühikutes, aga samal perioodil näiteks tehakse kapitaliinvesteeringuid, või investeeringuid teadusarendustegevusse või investeeringuid inimkapitali ja mingil hetkel siis see teekaart muutub, ehk siis muutub, astutakse järgmisele astmele, muututakse keskkonna kestlikumaks. Ja see teekaart tuleks siis jahtpoolest teha esmajärgus aastani 2050, aga detailsemalt loomulikult aastani 2030. Kuidas rakendatakse keskkonna kestlikuse aruandlust? Kogu poliitika peab olema siis ära kirjeldatud. Juhtimisotsustes peab olema see protseduur paigas, riskide hindamise protseduur peab olema paigas, juhtide, juhatuse ja nõukogu pädevuse ja vastutuse puhul peavad olema selged vastutused, peab olema isik, kes siis vastutab selle eest, et otsuste puhul on hinnatud keskkonnakestlikkust ja mõju kliimamuutuste leevendamisele ja vähendamisele, kui ka siis kõigi teiste keskkonna eesmärkide suhtes. Peab olema kaardistatud see, kui palju inimesi ettevõttes siis tegeleb selle teemaga, kui palju nemad protsentuaalselt siis panustavad selles, et see kõik oleks tagatud. Ja peavad olema siis näidatud ära need ressursid, mida planeeritakse selle jaoks. Ja peab olema näidatud ära see, et kuidas see info liigub siis üles, kui tehakse otsuseid, kuidas see info liigub alla ja kuidas see mõjutab neid otsuseid, mida tehakse enda tootmise või teenuse pakkumise kontekstis. Mida mõõdetakse? Ma juba mainisin natukene, mõõdetakse energiatarbimist. Seda mõõdetakse enamasti kütuste kontekstis. Need on siis nii elektrienergia, soojusenergia puhul, fossiilne, mitte fossiilne kütuse liik, on see kivisüsi, põlevkivi, on see taastuvenergia, midagi muud. Mõõdetakse siis ka transpordilõikes, transpordikütuste lõikes, mõõdetakse materjalikasutust, ringlussevõttu ja palju muud. Mõõdetakse näiteks ärireiside teostamist ka.
ja selliseid aspekte ka. Tulemusnäitajatesse kuulub ka ülevaade skoop ühest, kahest ja kolmest, mis hõlmab nii CO2 ekvivalendi näitamistonnides kokku iga siis ettevõtte alamtegevuse lõikes, kui ka siis selle alamtegevuse intensiivsust. Ehk siis mitu protsenti see alamtegevus panustab kogu kasvuhoone gaaside heitesse, mis ettevõttes toimub. Ja tuleb tuua välja siis tegevuste vastavus taksonoomile. See on siis selline päris uus asi, need on need kuus keskkonna ja kliima eesmärki, mida ma mainisin. Ja selle raames tuleb siis iga tegevuse lõikes tuua välja käive, kapitalikulud ja jooksevkulud, ehk siis kapeks ja opeks aastast 2022 kuni aastani 2050 sihini, kuni aasta 2030 sihini ja näidata ära, kas oluliselt panustatakse ühte või mitmesse nendest keskkonna ja kliima eesmärkidest, kas on järgitud ei kahjusta oluliselt põhimõtet, ehk siis kindlustatud, et tegevus ei kahjusta ühtegi nendest eesmärkidest ja missuguseid tegevusi siis tehakse selle jaoks, et seda kõike leevendada. Ja see on siis iga tegevuse lõikes ja igal aastal tuleb seda avalikustada. Ja lisaks tuleb siis välja tuua riskidega seotud finantsmõjud. Ehk siis näiteks, kui me näeme ette, et meie tegevus võib olla seotud mingisuguse riskiga, sellepärast, et meie tootmine toimub mingis riigis või meie pakume finantsteenust mingisuguses kohas. No ütleme, et näiteks me pakume finantsteenust Luksemburgis. Seal on väga keskkonnahoidlik selline lähenemine. Ma arvan, et seal on need nõuded juba nii ranged, et tõenäoliselt need riskid seal finantstoodete puhul on üpris madalad. Mis risk võib olla on see, et need muutuvad veel rangemaks ja siis tuleb sellega kohanduda. Aga kui näiteks tootmine toimub kuskil riigis, kus nõuded on väga nõrgad, jah, kohe lõpetan, siis sellisel juhul võib nagu siduda selle tootmisüksuse kuludega selle riski ja siis öelda, et selline risk on ju võib realiseeruda, et me peame selle tootmise sealt üldse ära kolima. Aga kuhu ma tahtsin kokku võttes jõuda on see, et see on selge, et kestlikus aruandlus ja keskkonna kestlikus saavad osa ettevõtte protseduuridest ja kui sa oled juht, siis sa ei saa teistmoodi teha otsust, et sul on vaja infot. Sul on vaja infot nii kvantitatiivselt kui ka kvalitatiivselt, mis tähendab seda, et see tuleb sisse ehitada ettevõtte protseduuridesse. Ja see on see, millest me täna räägime, et me üritame aidata nende metoodikate abil selle sisse ehitamist nendesse protseduuridesse. Ja seal on väga mitmeid meetmeid, millest te kuulete täna. Aitäh! Suur tänu, Verja. Siin on juba käed ka vist püsti. Ma ikkagi ei saa, kuigi me andsime sulle väga vähe aega selle olulise teema ettekamiseks, aga ma olen kindel, et tuleb terve rida neid tutvustavaid üritusi siin nüüd lähiajal veelgi ja veelgi, aga lihtsalt, et seda seostada ja tegelikult anda teile aimu. Ja minu hea meel oli selles tõdeda sinu YouTube tulemusel, et tegelikult kõik finantsorganisatsioonid ja ettevõtted, mis nii-öelda suurettevõtted üle 250 inimese ja 40 miljonise käivega, on sisuliselt kohustatud täna või nad peaksid hakkama keskkonnajuhtimissüsteemi rakendama, kas siis ISO 14001 veel parem kui emas, sest me räägime praegu aruandlusest. Ma teen oma esimese küsimuse, täpsustava küsimuse, anname kohe teistele ka sõna küsimuste esitamiseks, et kuidas selle esitatud teabe nii-öelda valideerimine ja kinnitamine, see peaks olema auditeeritud, on mul õigus? Ja tõepoolest, kuna see teave saab olema majandusaasta ametlik osa, siis ta on valideeritud, auditeeritud täpselt samamoodi nagu kogu majandusaasta aruanne ja ta peab olema siis järel kontrollitav ka, mis tähendab seda, et hästi oluline on see, et see teave on kokku pandud süsteemselt mingisuguste protseduuride alusel, mingisuguses formaadis, mis on selge ja kindel ja mida saab siis järjepidevalt rakendada igal aastal. Ja siit tuleb mul kohe see mõte, seda, mida me Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooniga oleme ajanud, et tundub, et selline emas määrusekohane keskkonnajuhtimissüsteem saab siit kindlasti tuult tiibadesse, aga jällegi, seda meil kahjuks pikemalt ei ole võimalik arutleda, aga siin on mõningad küsimused. Lehar Linde, palun. Ja, Lehar Lindre, Maaportaal Agrofond, et selline küsimus, et kui me räägime siin jalajälje mõõtmisest, siis tuleb rääkida ka nii-öelda süsiniku sidumisest. Et noh, ma toon näite, et kui meil on bilansis 10 000 hektarit metsamaad, et kuidas siis nüüd see sinna direktiividesse sisse arvestatakse, sest ma saan aru, et kui ettevõtte, kellel on arvestatav jalajälg, siis on, tekitab nii-öelda seda heidet ja samas on tal varasid, mis seovad,
et kus see metoodika sisse tuleb ja kuidas seda arvestatakse? Tõepoolest ma täna ei näidanud teile seda mudelit, mis meil on oluliselt detailsemalt olemas ja seal üks asi, kui väljendatakse kasvuhoone gaaside heidet, on tõepoolest see, et sa saad näidata ka seda, kuidas toimub süsiniku sidumine. Kuidas toimub sidumine, kui rakendatakse mingisuguseid ka CCU, CCS meetmeid või siis tehakse muid tegevusi, mis seda kõike nagu leevendavad seda heidet, siis need on selle direktiivi osaks küll. Et nad on toodud näitena välja, et seda kõike saab kajastada selles konkreetses äristrateegias, kui ka tegelikult kvantitatiivselt ja sihtide seadmisel. Ja kui ma tahan oma selle mõttega jõuda, ongi see, et kui lõpuks mul bilants näitab seda, et ma olen kõrgem süsiniku siduja kui heitja, siis ma saan ju tegelikult seda süsiniku sidumist müüa. Et nagu USA's on täna see NCX pörs, kus metsaomanik paneb oma nii-öelda vara annab rendile, eks ju, et siis võibolla tekib ka meil siis see variant, kus me seda ülejäänud süsiniku sidumist saame nagu nii-öelda müüa. See on nagu pikem perspektiiv tõenäoliselt. Ütleme nii, et hetkel mina rääksin ettevõtte tasandist, aga teie mõte on õige ja ma tean, et Laura räägibki sellest täpsemalt täna, nii et ma luban temal professionaalsemalt seda teemat käsitleda järgmise punkti juures. Ja Laura kohe natukene räägib ka sellest teemast, mis puudutab siis sellist vabatahtliku süsinikuturgu ja sellega seonduvad. Sest see on ka kogu selle suure kliimamõju teemaga ju seotud. Siin on need erinevaid lähenemisi ja komponente. Aga kas kellegi on veel kiire küsimus? Hea võimalus kiire küsimus esitada, sest et Aire on väga kiire inimene ise ka ja viimane aeg oleks selle asja peale hakata mõtlema. Praegu tundub, et rohkem ei ole. Ma siis rõhutaksin veel korra üle, et see teema on selgesti midagi sellist, millele kõik need ettevõtted, kes selle regulatsiooni alla nüüd lähevad, peavad nüüd tõsiselt hakkama mõtlema. Kõik need teemad, mida Aire välja tõi, see teeb küllaltki detailne informatsioon, mida peab ettevõtte tasandil kokku panema ja nagu te kuulsite ka süsiniku jalajälje osas, lausa ära defineerima, kus kui palju käibest, kõik need teemad, mis isenesest vajavad ikkagi väga selget ka metodoloogilist ja üldist ettevõtte sisest valmisolekut seda infot koguda ja väljapoole ka aruandena pakkuda. Väga hea, aga ma tänan veel kord Aire ja ma arvan, et me võime mõlemad kinnitada, et selle, me tuleme selle teemaga kindlasti veel tagasi, sest et mõte oli esmane informatsioon ainult ette tuua ja kindlasti see vajab veel kordi ja kordi läbi arutamist. Aga ma annan siis kohe jooksvalt sõna edasi Laura Remmelgas keskkonnaministeeriumist. Laura, ole hea, sa siis proovi kohe juba selle eelnevalt tulnud küsimusele vastus anda ja ma ka nüüd informeerin, et mõelge siis, meil võtame iga ettekande lõpus ka paar küsimust ja veel informeerin, et me panime ka salvestama selle ürituse täna. Ma loodan, et see ei ole probleem, et siis ka hiljem, kui keegi tahab järel vaadata seda, on võimalus ja eriti ma loodan, et siis päeva lõpus teil tekib ohtralt diskussiooni ja küsimusi ja võtame need ka üles. Väga hea, aitäh, Laura, ole hea. Nii, ma loodan, et mind on kuulda, et ma olen täna välitingimustes. Aga jah, et ma väga nagu süvitsi praegu selle teemaga ei lähe, aga me ka tajume, et selle süsiniku jalajälje hindamise ja mõõtmise juures on üks oluline küsimus ka, mis puudutab vabatahtliku süsiniku turuga seonduvat. Et omalt poolt koostöös keskkonnainvesteeringute keskusega on keskkonnaministeerium seda valdkonna, selle valdkonna analüüsidega alustanud. Ja me näeme siin vajadust ja seoste tähendab vajadust läbipaistvuse tekitamiseks, ka info andmiseks, aga ka seoste loomiseks ettevõtete enda kliimamõjuga ja hinnatud jalajäljega. Nii, mul nüüd millegi pärast ei taha asi edasi liikuda. Mis puudutab täna vabatahtliku süsiniku turgu, siis see on täiesti reguleerimata. Nii rahvusvahelisel Euroopa Liidu kui ka riiklikul tasandil.
Ja siin on olnud juba mõningaid kokkuleppeid rahvusvahelisel tasandil vabatahtliku süsinikuturu mehhanismide osas, aga ka Euroopa Liidu poolt praegu on isegi käimas konsultatsioon süsiniku sidumise sertifitseerimise õigus raamistiku loomiseks, mille ettepanek esitatakse Euroopa Komisjoni poolt käesoleva aasta lõpus ja see peaks suurendama selgust ja läbipaistvust selles osas, kuidas süsiniku sidumise nii loodusliku kui ka tehnoloogilise seire metoodikad, arvestusmetoodikad, aga ka aruandlus peaks toimima. Ehk siis eesmärk on tagada see, et kui sidumisse panustatakse ka läbi vabatahtlike mehhanismide, siis see sidumine oleks tegelik, mõõdetav ja sellega ei kaasneks ka olulist kahju ühelegi teisele säästvarengu eesmärgile. Et täna seda turgu iseloomustab see, et ta on väga usalduse põhine, ehk siis turgu suunavad sertifitseerijad ja programmid ja siis ostjate vahelised kokkulepped. Ja ei, ostjal ei pruugi alati olla seda kindlust, et see krediit, mida ta ostab, tõesti aitab kaasa heitkoguste vähendamisele ja ka maavaldajad või siis need, kes tehnoloogilise sidumise tehnoloogiaid arendavad, et neil ei ole ka võib-olla täna täit arusaamist oma potentsiaalsetest tuludest. Aga me näeme seda, et need rahvusvahelised sertifitseerimisprogrammid, mis täna paar tükki suuremat on, et nad on üsna kallid, sealt projektide tekitamine on pikaajaline ettevõtmine, aga samas on nii maavaldajate kui ka siis ettevõtete poolne järjest kasvav huvi kas siis panustada sellistesse tegevustesse, mis sidumis suurendavad või siis pakkuda krediite müügiks. Et me ka siin omalt poolt oleme läbi mõtestamas seda, et kuidas ja mil määral ka riik saaks siin sellise selguse ja turu arengu tekitamisele kaasa aidata, aga selliselt, et ka seda rohepesu riski vähendada. Et me näeme, et meil on vaja suuremat läbipaistvust ja selgust kasvuhoonegaaside heidet vähendavate ja sidumis suurendavate projektide tegeliku mõju, arvestuse ja seire osas, aga ka see, et millistele kriteeriumidele need projektid peavad siis vastama, et kuidas me hindame, et see sidumine on lisanduv, sellega ei kaasne olulist kahjulikku mõju ja nii edasi. Aga ka selles osas, et kuidas neid korrektselt kestlikus ja majandusaasta aruannetes kajastatakse ning mida ma tean ka, et ettevõtted on ka tihti küsinud, et kuidas siis kohustuslik heitkogustega kauplemise süsteem ja vabatahtlik turg ja sidumine omavahel on seotud, et tänast Euroopa Liidu kehtivate regulatsioonide raames kohustusliku turuga seotud kohustusi ettevõtted vabatahtliku turu mehhanismidega kuidagi kompenseerida Euroopa Liidus ei saa. Et see on hetkel kehtiv regulatsioon. Ja nagu ma ka mainisin, on lisaks meie enda teema käsitlusele ja läbianalüüsimisele käimas ka mitmeid haakuvaid rahvusvahelisi Euroopa Liidu protsesse, mis vabatahtliku süsinikuturgu ja süsinikusidumise arvestamise teemasse peaks rohkem selgust looma. Et esiteks rahvusvahelisel tasandil Pariisi
Leppe artikkel 6 mehhanismide läbirääkimised, kus tekib, mille alusel tekitakse kahte tüüpi ühikuid, millega rahvusvahelisel turul kaubelda saab, et ühed on need, millega riigid saavad oma Pariisi leppe kohustusi täita. Nende puhul on oluline teada seda, et seal riigis, kus see sidumine toimub või heite vähendamine, et seal riigis tuleb see oma inventuurist välja arvata, et Euroopa Liidus täna sellist suunda vähemalt hetkel ei ole. Ja ka Euroopa Liidus ei saa siis kohustusi ühegi sektorega ettevõtte omi siis nende samade ühikutega ka kuidagi katta. Aga lisaks tekib sealt alt ka veel teine mehhanism. Need on just need ühikud, mida saab kasutada siis ettevõtete keskkonna väidete toetamiseks, et lähevad arvesse seal riigis, selles sektoris, kus reaalne vähenemine toimub, aga siis ettevõtted saavad seda panustamist kajastada oma aruandluses. Ja ka Euroopa Liidu poolt on siin erinevaid algatusi, mis on seotud nii kestliku aruandlusega, kus see temaatika läbi käib, aga ka siis juba mainitud kestliku süsinikuringa algatust, kus alt siis tegeletakse seire ja aruandluse ja metoodikate ühtsetele alustele viimisega. Ja lisaks on veel ette Euroopa Liidu poolt kavas tulla välja algatusega roheliste väidete põhjendamiseks, ehk siis kuidas, millistel tingimustel ja mida siis ettevõtted väita saavad, et siia alla võib hakata tõenäoliselt kuuluma ka siis kliimaneutraalsuse väide, et millistel tingimustel ettevõtted seda väita saavad. Aga ütlen veel, et me veel ei tea, mida see täpselt hõlmama hakkab, et see algatuse välja tulek on siin mitmeid kordi edasi lükatud. Aga võib-olla siis, et kordaks üle, et millega tuleb arvestada, kui vabatahtlikul turul pakkujana või ostjana osaleda. Esiteks, et Euroopa Liidu regulatiivne raamistik ei võimalda vabatahtlike mehhanismidega asendada heite vähendamise kohustuste täitmist. Ja vähemalt praeguste regulatsioonide valguses ei saa Eestis ka tekitada selliseid ühikuid, millega teised riigid saaksid oma kohustusi täita, ehk siis inventuurist midagi välja ei arvestata. Ja kuna Euroopas ja ka Eestis on kliimaeesmärgid võrdlemise kõrged, et me kindlasti peame ka oluliseks, et tekiks erasektorile võimalus riiklikesse eesmärkidesse panustamiseks. Aga siin, kus tuleb see jalajälje hindamine mängu, et see ei tohiks muutuda nagu asjaks ise eneses või eesmärgiks ise eneses, et peamine suund peaks olema ikkagi heite vähendamine ka ettevõttele endal ja alles nende heitkoguste sidumiseks, alles need heitkogused tuleks kas siis siduda või kuidagi läbi panustamise mehhanismide kompenseerida, mida ei ole võimalik vähendada. Ja mida me näeme veel, et mis teemad vajavad lähiajal läbi mõtestamist ja suuremat selgust puudutavad riigi rolli, kriteeriumeid ostjatele ja projektidele just vabatahtlikul turul, aga ka kohaliku turu määratlemine, et kas Eesti või Euroopa Liit tervikuna ning ka seosed rahvusvaheliste turgudega. Ja analüüsimist ajaks ka erinevate panustamismudelite eelised ja puudused, aga ka hinnastamise, tehingute formaadi, metoodikate ja sidumise sertifikaatide elujaaga seonduv. Et me arvestame sellega, et tegemist on tärkava turuga, kus juba tegutsetakse, aga me ka tajume seda, et seda infovähesust ja ebakindlust on turu osaliste seas päris palju, et siin tuleb
leida võimalusi selleks, et kuidas seda läbipaistvust tekitada, aga ka tagada see, et see turg saaks ikkagi toimida. Nii, aga mul rohkem ei ole ka slaide. Kui on küsimusi, proovin vastata. No, suur tänu, Laura, selle kiire ja hea sissevaate eest vabatahtliku süsinikuturu riikliku raamistiku arengutesse ja kindlasti on küsimusi. Ma näen juba, Lehar tahab vist veel midagi küsida või on see vana käsi, see on uus käsi. Küsi, jah, Lehar, ole hea. Küsimus on, et korra täpsustaks selguse huvides, et kas riik kaupleb täna eraomandi poolt seotud süsinikuga või arvestab seda kuidagi, ütleme, kui esitab mingid aruandeid? Riiklik kasvuhoone gaaside inventuur võtab arvesse kõik, mida metoodiliselt on võimalik arvesse võtta, mis siin territooriumil toimub, ehk siis otsene heide, aga ka sidumine läbi siis maakasutusega seotud tegevuste. Ja siin ei eristata seda, et kas see maa on riigiomandis või eraomandis, et siin on need metoodikad hõlmavad kogu maakatet. Okei, okay, nii et kui minu mets seob 2,5 tonni hektarile süsiniku ja tonni hind on täna, eile oli 80 eurot tonn, 200 eurot nii-öelda rahaliselt seob hektari peale, siis noh, piltlikult öeldes, noh, muidugi mingit raha ei ole makstud ju Eesti riigile, võiks seda arvestada nagu nii-öelda kellegi poolt teenitava tuluna, mille peaksin mina kui metsaomanik endale saama. Lubatud heitkogustega kauplemise süsteem ei arvesta neid sidumise, süsiniku sidumist, et seal on antud ette ühikud ettevõtetele ja see on hoopis teine eraldi seisev süsteem ja see ei ole kuidagi seotud sellega, et palju kusagil midagi seob ja ma ei võrdleks ka liiga julgelt kauplemissüsteemi ühikute hinda vabatahtliku turuga, et eks siin vabatahtlikul turul peaksid ka need hinnad jah kindlasti reaalsetele kuludele järgi jõudma, aga nad on ikkagi täiesti eraldi seisvad mehhanismid meil siin Euroopa Liidus. Põhiline, millele ma ikkagi oma küsimuse teraviku suunan, on see, et ja mida ma tegelikult öelda tahan, et eraomanik peaks saama oma vara eest nagu nii-öelda tulevikus, noh, ma arvan, mitte täna, aga tulevikus ikkagi nii-öelda õiglast tasu, et kui tema vara seob süsinikku. Ma räägin puhtalt süsiniku sidumisest, et see on tegelikult see. Ja see, kuidas Euroopa Liit kestliku süsinikuringe algatuse ka näeb seda tulevikku, et ongi, et maa valdajatel oleks huvi süsinikku siduda, aga et neil oleks ka ülevaade sellest, et mis on nende potentsiaalsed tulud sellega seoses. Täna kahjuks ma ei saa täpselt öelda, et kuidas see saab olema integreeritud riiklikesse kliimaeesmärkidesse ja nendega seotud mehhanismidesse. Põhiline topelt arvestust ei ole, et kui hakkab vabatahtlik turg tekkima ja eraomanikud hakkavad süsiniku sidumisega kauplema, et siis see jääks nagu riiklikust, noh, ütleme, arvestust välja. Meil on nagu ma täna mainisin, siis täna see juba toimib. Meil kaubeldakse vabatahtlikul süsiniku turul, ka Eestis on neid projekte olemas, aga riigina me ei saa midagi enda bilansist välja arvestada, kuna need eesmärgid on meil kõrged ja ka meil need metoodikad, kasvuhoonegaaside inventuuri metoodikad ei luba seda. Aga vabatahtlik turg täna on toiminud nii-öelda paralleelsüsteemina, kuna ka ettevõtete enda jalajälg sisaldab juba nii-öelda topelt arvestust. Ehk siis, ja ka ettevõtete jalajälg võtab arvesse seda heidet, mis tekib ka meil riigist väljaspool. Et riiklik kasvuhoonegaaside inventuur võtab arvesse üksnes seda heidet, mis tekib meil siin riigi piiride sees. Et ma ei võrdleks neid kahte. Aga siin on jah vaja seda selgust, et
et kuidas need kaks turgu kõrvuti toimetavad? No põhiline on see, et keegi kolmas nagu eraomandi pealt nagu tulu ei teeniks. Et, no, et ma saan aru, et riik siis ei saa ei rahalistega kaudset tulu selle pealt, kui te deklareerite eraomandi poolt seotud süsiniku. Ei. Seda, jah, seda mehanismi ei ole, et kui need, kes vabatahtlikul turul täna kauplevad, need maavaldajad, nemad saavad selle tulu endale, et kui neil on nagu õnnestunud mingid projektid seal tekitada. Aga noh, riik võib siin mängu tulla selles osas, et kui tal endal on maid, mille pealt ta tahab selliseid projekte tekitada, aga noh, siin on ka nagu, eks riik peab veel rohkem jälgima seda, et see kõik oleks läbipaistev ja et ei suurendataks rohepesu riske. Aga jah, no nüüd ma loodan, et asi on jah selgem, et see on kaks erinevat asja. Üks on riiklik nii-öelda kasvuhoonegaaside inventuuri asi ja teine on see nii-öelda vabatahtlik süsinikuturg, mis alles vähehaaval areneb ja et enne oma erametsa omanikuna seda maha müüa, siis saab, et mõne selle skeemiga liituma eks, ja sealt kaudu selle maha müüma. Muidu no, iseenesest keegi raha sulle pihku ei pista. Aga Rainer Pesti, ole hea, sul oli ka küsimus. Aitäh, Rainer Pesti, Raabin Sensist. Mul on selline küsimus, et kas täna hakkab natukene ka nagu selgus tekima selles, et kui üks ettevõte seob teise tööstuse ettevõtte CO2, et kellele hakkavad kuuluma siis need CO2 õigused. Ehk kui näiteks Ragn-Sell seob mõne teise tsemenditööstuse CO2 enda toodete sisse, siis kelle bilansist see CO2 nii-öelda välja arvutatakse ja kas siis näiteks see CO2 kauplemise õigus kuulub siis näiteks antud näite puhul Ragn-Sellsile. Küsimus oli jah, see on, jah, siin on nad mõeldud tõenäoliselt pikaajalistes toodetes, aga ka siis tehnoloogiline sidumine. Et see on ka üks teema, mis selle Euroopa Liidu süsiniku sidumise sertifitseerimise õigusraamistikuga läbi mõtestatakse, et kuna see hakkab ka tehnoloogilist sidumist hõlmama. Täna mul selle kohta selget vastust anda ei ole. Ma võin nii palju kommenteerida, ma ei ole muidugi ka spetsialist, aga vähemasti vaadates neid teisi vabatahtlike süsinikuturu skeeme, siis seal ikka see, kes selle lahenduse pakub, eks ju. Ehk siis tänasel päeval sisend võib olla väga erinev. See võib olla tulla loodusest, keskkonnas, see võib tulla jäätmetena kuskilt mujalt, aga sina kui nii-öelda äriühing pakud selle välja selle lahenduse ja tekitad selle sidumise ja selle koguse saad siis ikkagi sina. Vähemasti nii ma tean, aga need on väga erinevad, need erinevad skeemid ja nende reeglid on ka erinevad, et sellepärast nagu ühtset alust ju nagu ka Laura ütles, Euroopas ju ei ole. Et levinumad on praegu loodusliku sidumise skeemid, et eks seal tehnoloogilise puhul mõned nüansid on samad, aga seal noh, jällegi ma rõhutan seda, et tsemendi tehas täna ei saa selliselt vabatahtliku süsiniku krediidi ostmisega kuidagi oma kohustusi heitkogustega kauplemise süsteemi ees vähendada. Ja mind pigem ei huvitanudki see voluntary carbon market, vaid just ütleme, mis iganes see platform on, et kas see on Etsi platform või mis platform see tulevikus on, mille kaudu siis kas siis seotud, kas CCU või CCS nagu tehnoloogial seotud või utiliseeritud CO2 ka kaubeldakse, eks ole, et noh, seal on ka võimalus, et see ei ole ainult nagu vabatahtlik turg, vaid et seda näiteks ju tulevikus tehaks näiteks läbi Etsi on ju. Jah, see, et kuidas ta tulevikus Euroopa Liidus hakkab kohalduma teiste mehanismidega, et selles osas veel komisjon liiga palju vihjeid meile andnud ei ole. Aga loodame olla targemad aasta lõpus, kui ettepanek tuleb. Mul oli tegelikult Airele ka küsimus, aga
Näppudest on kiirus kadunud. Viimane küsimus, et kas CO2 kaardistamisel peab kaardistama ka hallhankijate CO2? Aire, kas sa oled veel siin? Vist sa hüppas, Aire on nii kiire, et hüppas vist juba järjekord selle kokkusaamisele. Ma siis kirjutan talle eraldi. Ja, aga see on ka alles arutluse all praegu, nii palju kui mina tean, eks ju, et see täpne juhis on alles arutluse all, kuidas siis neid erinevat nii-öelda mõjuulatus 1, 2, 3, eelkõige siis mõjuulatus 3 arvestus, ehk skoob 3 arvestus peaks käima. Ja no, sa pead selle info sealt tarnijatelt kätte saama, eks ju, et see on see küsimus, et see on pigem selline tarnahela mõju ja sa pead esmajoones paika panema enda selle ulatuse, kus sa seda süsiniku jalajälgi hindad ja Aire võib-olla oskab paremini öelda, aga ma kahtlustan, et see asi on veel ka alles nii-öelda läbirääkimise vormis seal ja seal jäävad alguses esimesteks aastateks kindlasti teatud lõtkud. Noh, see on selge, et kogu see andmete mass, mida sa pead aruandes esitama nüüd kestlikuse aruandes süsiniku jalajälje mõistes, see on tohutult suur, et seda ei ole võimalik ettevõtetel, lihtsalt seda infot ei ole lihtsalt, eks? Seda ei ole võimalik kohe täita, et seal on ka arvatavasti siis selline samsamult lähenemine, eks ju? Et sa teed väiksemas ulatuses kõigepealt ja siis liigud edasi. Väga hea. Kas on veel kiire küsimusi, kui ei ole? Tundub, et ei ole. Siis nii nagu ma ka pärast poole räägin natukene ja väga hea on tõdeda, hea meil on tõdeda, et Eestis me oleme tegelikult selle süsiniku jalajälje temaatikas läinud ka sektoripõhiseks ja see on tegelikult tulevik, et olulisemates sektorites peaks tegelikult välja töötama oma süsiniku jalajälje hindamise metodoloogilised juhendid ja andmed ja meil on tõdeda, et põllumajandusettevõtete valdkonnas või põllumajanduse valdkonnas on seda tehtamas Eestis ja Sandra Salom Maaeluministeeriumist ole hea, anna siis põgus ülevaade, et mida te olete tegemas ja mis ajaks ja mida võib siis oodata. Tere. Nii. Proovin ka oma slaidi jagada. Nii, minu on siis Sandra Salom Maaeluministeeriumist maakasutuspoliitika osakonna nõunik. Ja kuna kliimaeesmärgid mõjutavad ka põllumajandust, siis tõesti sooviksime minna ka süsiniku jalajälje hindamisega siukseks sektori põhisemaks. Ja meil ongi siis meede, mille eesmärgiks on välja töötada nii toodete kui ka ettevõtete süsiniku jalajälje hindamiseks juhend ja tööriist ja see oleks siis hindamine ka läbi viia. Ja see oleks siis ka ettevõtetele selline toetav vahend, et nad saaksid teada, kus täna põllumajandusettevõtetes heide tekib ja millised on võimalused selle heite vähendamiseks või süsiniku sidumise suurendamiseks siis. Ja selle meetme tegelikult me oleme jaganud 8 etapiks, et esimese etapina me tahaksime läbi viia uuringu, mille tulemusel tekiks juhend, kuidas põllumajandusettevõtetes nii ettevõtte tasandil siis kui ka peamiste toodete süsiniku jalajälge hinnata ja samuti tekiks siis siuke tööriist, mis oleks avalik ja kõigile kättesaadav. Ja sellega siis saaks ettevõtted süsiniku jalajälge hinnata, aga ja siis sealt edasi tuleb see teine etap, kus me tegelikult soovime, et viidakse kuskil 300 ettevõttes, nii taimekasvatusettevõtetes kui ka loomakasvatusettevõtetes need hindamised läbi ja need hindamised teeks siis näiteks nii-öelda keegi, kes on põllumajandusettevõtetele ka abiks, et nad ei pea otseselt ise seda tööriista kasutama, vaid et ettevõtetel oleks siis ka nii-öelda toetus ja juhendamine, kuidas seda tööriista kasutada, kuidas hindamine läbi viia ja selle hindamise tulemusel tegelikult peaks põllumajandusettevõte saama siis ka parendussoovitused, mida oma tootmises muuta, mida teha, et süsiniku jalajälge siis vähendada.
Ja tegelikult täna me olemegi selles seisus, et me koostasime selle lähteülesande ära. Me ei ole veel jõudnud hankesse, aga soovime seda lähiajal teha. Ja kui me leiame ka partneri, siis loodetavasti hakatakse ka põllumajandussektorile selliste tööriista ja juhendit välja töötama. Ja kuna Keskkonnaministeeriumi tellimisel ja Seidalinna tegemisel ettevõtete sellist üldist tööriista või arvutusmudelit ja juhendit tehakse, siis ma arvan, et siin saab ka põllumajanduse puhul võtta aluseks juba näiteks välja töötatud heite tegureid ja siis minnagi sektori spetsiifilisemaks. Et põllumajanduse ettevõtetes kindlasti on neid praktikaid, mida tuleb siis arvestada, mida see üldine ettevõtete süsiniku jalajälje hindamise arvutusmudel ei kata. Et ja kui see juhend ja tööriist on välja töötatud ilmselt loodetavasti aasta lõpuks, siis algaks ka ettevõtetes siis päriselt see hindamine. Ja et sellises etapis me praegu oleme ja lühidalt ilmselt oleks see minu poolt ka kõik. Väga hea, kas on küsimusi? See nii kui te mõtlete küsimuste peale, ma kohe kasutan võimalust ise küsida. Kas ma küll ei kuulnud, et mis ajaks võiks see juhis valmis olla? Kui nüüd arvestama sellist seda hankepikkust, töö läbiviimise aega ja kõike muud. Ma loodaks, et aasta lõpus, et me järgmisel aastal ikkagi saaksime päriselt neid hindamisi hakata läbi viima. Ja kas need hindamised ettevõtetele, 300 ettevõtet väga palju, ambitsioonikast plaan, mul hea meel kuulda, et nii suur arv põllumajanduse ettevõtteid tahab süsiniku jalajälge hinnata. Aga kas see on ettevõtetele tasuta või mingi tasu eest ja nii edasi? See oleks tasuta. No siis kindlasti 300 ettevõtet te saate, aga kes need konsultantid on, paneb ohkama, kes see küll seda niukest massi võib teha. Aga sellega minu küsimused piirduvad ja Riina soovib küsida midagi veel. Ole hea. Ja aitäh. Riina Varščuk, põllumajandus-kaubanduskoda. Aitäh, Sandra, selle ettekande ülevaate eest, et mul tekkisid mõned küsimused, et kõigepealt, et meil on täna ju olemas tegelikult, nagu ma saan aru, metoodikad ja lähenemised, mida kasutatakse, et põllumajandusettevõtetes süsiniku jalajälge hinnata, et meil on ka ju erasektori ettevõtted, kes neid hindamisi teevad ja meil on juba mitmed ettevõtted ka neid hindamisi läbi viinud. Et küsimus on siis selles, et kas see on nii-öelda plaanitav juhend ja tööriist, siis võtab ka nagu arvesse neid tänasid lähenemised, et see tundub mulle natuke dubleerimisel, et või siis nagu on see idee selles, et see tööriist oleks siis nii-öelda see lihtsustatud vahend, et põllumajandustootjal või nii-öelda sellel ettevõttel tekib siis võimalus kuidagi saada nagu lihtsustatud moel kiire ülevaade enda siis süsiniku jalajäljest ja siis nendest põhi emissiooni komponentidest. Et ja alati, kui nii-öelda sellist ju kalkulaatorit luua, siis tekibki küsimus, et kui palju, et kalkulaator ta jääb tihti peale sellisele üldisele tasemele võib-olla, et kui ma vaatan põllumajandusettevõtted, et nad võivad olla ka üsna erinevad, et kas nagu see on võimalik üldse sellist hästi spetsiifilist lähenemist teha, et või ta peabki olema selline üldine, mis on mõte teil sellega on, et tahaks seda täpsustust saada. Ja siis teine küsimus, jah, siin juba oligi mainitud need konsulendid, et kes siis need nõustajad, kes siis neid hindamisi peaks läbi viima, et noh, põllumajanduses on ju meil tihti peale põllumajanduskonsulendid neid, kes peaksid nõu andma, et aga minu teada meil ei ole täna vähemalt just eraldi sellistele kliimateemadele spetsialiseerunud konsulente või näiteks registris on meil keskkonnateemadele vist ainult spetsialiseerunud üks konsulent, et selles mõttes, et kas te olete mõelnud ka siis selle peale, et kust neid siis nõustajaid ja neid inimesi saada, et kes aitaks siis neid hindamisi läbi viia. Aitäh!
Aitäh küsimuste eest. Kui vaadata neid tööriistasid täna, millega ettevõtted juba on hinnanud oma jalajälge, siis üks küsimus on ka olnud, et kui võrreldavad need erinevate tööriistadega tehtud süsiniku jalajälje hindamised on. Et seal võib tekkida see olukord, et me täpselt ei tea, milliseid heitekoefitsiente on kasutatud, kas need päriselt on ka Eesti tingimustes sobivad, kas need on võibolla liiga üldised, kas meil on äkki riigi spetsiifilise heitekoefitsiente, mida me saaks kasutada. Ja selle juhise tööriista mõte on ka see, et muuta see siis ka läbipaistvaks, et need, kes kasutavad, tegelikult saavad ka teada, et mida on arvestatud. Ja kindlasti need, kes on juba oma hindamised ära teinud, saavad tegelikult ka siis võrrelda neid tulemusi. Nad saavad näha, millised on need soovitused, milliseid heitekoefitsiente näiteks Eestis võiks kasutada süsiniku jalajälje hindamisel põllumajanduses. Ja võibolla siis ka võrrelda, et kas need tööriistad, millega nemad on hinnanud, võtavad selliseid aspekte arvesse. Ja nende konsulentide poole pealt, jah, see on ilmselt probleemiks, et neid täna on meil vähe, aga ma arvan, et see on ka teema, millega tuleb edasi tegeleda, et neid tekiks juurde, sest põllumajandustootjate jaoks võiks olla siis ka neid konsulente, kes oskavad anda nõu ka kliimateemadel. Ja, Riinal on veel lisaküsimus või on see vana käsi? Ja, see, kui tohib, siis ma täpsustaksin, et Sandra, kas nende tööriistade all, mida sa praegu mainisid, mõtlesid sa siis neid nii-öelda kalkulaatori põhiseid lähenemisi, kus näiteks põllumajandustootjad mõne siis välja töötatud juba kalkulaatori internetist nii-öelda kasutavad ja selle põhjal arvutusi teevad? Jah, mõtlesin neid praegu. Selge. Selge, kas on veel kiireid küsimusi? No, mulle meeldib alati ka kommenteerida ja kõik sul küsimustel ise vastata hoopis, aga lihtsalt oma kogemusest ja ka selle meie poolt välja töötatava mudeli ja juhist välja töötamise käigus saadud kogemuse põhjal ma võin öelda, et jah, olulisemad on need suunised. Ehk siis see, kuidas siis konkreetses sektoris, mida peaks arvesse võtma, ma ütlen, et erinevates sektorites need tegevused omavad erinevat kaalu ja tähtsust süsiniku, ütleme, kasvuhoonegaasid heite seisukohast. Ja see on oluline, et üleüldse esmane asi, sest sellises sektoripõhise lähenemis on üleüldse nagu öelda, et millistele siis nendele mõjualadele peaks kindlasti tähelepanu pöörama, mis peaks sees olema, mida võib välja jätta. See on see oluline juhend, mis peaks olema olulisemate sektorite puhul kindlasti Eestis ka lisaks tehtud. Et see on juba isenesest hea asi, et me jääme tihti peale kinni sellistesse kalkulaatoritesse ja ma ka juba etteulatavalt võin öelda, et ka meie kalkulaator, mida me välja töötame, see on pigem selline üldine lihtsustatud versioon ja minu arvates eriti, mis puudutab põllumajandussektorid ja keerulisemad sektorid, siis igal juhul seal lõppkokkuvõttes ettevõtted peavad tegema ise enda mudeli, kalkulaatori oma ettevõtte keskse, kus nad need arvutusi teevad. Ja ma arvan, et ka esmalähenduses peaks ka eksperte kaasama. Et lihtsalt oluline on see, et see metodoloogiline alus oleks ühtlustatud, et me Eestis saaksime need jalajälgist võrrelda ja tehakse ühtlustatud metodoloogia alus. See on kõige olulisem asi, ma kujutan ette, mis ka teie oma sisseotatud töö puhul kindlasti tahaksite saada. Ja muidugi suur küsimus on see, need konsultandid. Neid lihtsalt ei ole Eestis väga palju. Meile lihtsatakse siis, et iga nädala küsitakse, et kas homseks saaks süsiniku jalajälge kalkuleerida. Nii need vajadused on ja need palju ei ole neid inimesi. Nii et see ekspertide seltskond vajab kiiret kasvatamist ja kui te kuulasite siin täna seminaari alguses ka seda vajadust, mis tekib kestlikuse aruandluse raames, eks ju, siis see saab olema ikkagi väga-väga suur. Aga Mihail tahab lisada veel midagi kiiret, ma loodan. Mihail Terbnev, käsi püsti, kas sa soovid midagi küsida? Me praegu ei kuule, aga käsi. Kas nüüd? Vahepeal oli kost, aga nüüd enam ei ole.
Ei ole Kosta. Kui kõvemini räägid, siis on Kost parem, kui vähemasti midagi on Kosta. Ah, okei, okay. Proovime niimoodi. Ma lihtsalt seda tahtsin küsida, üks ERP tarkvara juba sisaldab, no ma tean